สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Well in Depth นะครับเวลาที่เรามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วคิดว่าจำเป็นต้องขยายเราก็จะเจอกันครับกับรายการ Well in Depth กันด้วยซึ่งออกอากาศนะครับทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มตรงกันด้วยนะครับวันนี้จะมาคุยกันถึง1ตลาดครับซึ่งต้องบอกนักลงทุนไทยนั้นให้ความสนใจมาเป็นเวลายาวนานนั่นก็คือตลาดจีนครับแต่ว่าในขวบปีที่ผ่านมาดังที่เราได้เห็นนะครับตลาดจีนเองจะพบกับความท้าทายหลากหลายประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ regulatory risk การเดินหน้าในการจัดระเบียบอุตสาหกรรมต่างๆนะครับของทางการจีนเองก็ดีนโยบาย zero covid นะครับที่ต้องการที่จะสกัดกั้นการแพร่ระบาดแบบเข้มข้นที่สุดเลยนะครับรวมถึงยังมีปัญหาของหนี้ในภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีการผิดนัดชำระหนี้กันอยู่บ่อยครั้งด้วยกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากนะครับเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสต้อนรับนะครับเป็นแขกจากต่างประเทศด้วยนะครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของอาเบอร์ดีนนะครับคุณเรเนบุลมันนะครับ Mr. Bullman good morning Good morning with Thank you for having me on. Well, Mr. Bullman, thank you very much for having joined our program. Well, can I ask you, as you are the experts in this area, I mean, in China market as well, how would you see the overview of China economy right now, and how would you see the government target of GDP growth of 5.5% this year? Thank you, Kunwit. I think it's fair to say that the China economy is weak at the moment. It has contracted quarter on quarter by almost 2.6%. And that's certainly a function both of the COVID lockdowns, but also the challenges that you see in the real estate sector. Our forecast is significantly lower than also consensus. I think market consensus for GDP growth is around 4%. Our forecast is probably closer to 3 to 3.5% year-on-year GDP growth. From our perspective, still fairly early to actually see any meaningful signs of recovery on the back of some of the policy easings, as you also just have seen today announced in the markets. Wonderful. Can I ask you one thing that it seems that they are surrounded by several challenges, and one of that is, of course, the zero COVID lockdown. How far has it been implementing this zero COVID measures? Because apart from lockdown in Shanghai as well as major city, in the second quarter, the COVID-19 stringent measures still applied in some other parts of the country. How do you see that? Well, I think it's quite obvious that the zero COVID policy has a significant impact on the economy. We do anticipate that some of these strict COVID policies might ease, but only after, obviously, the convention that you see October. So I think after the National Party Congress in Q4, or actually moving into even Q1 23. It's quite clear that this has an impact on consumption. It has an impact on pretty much every part of the industry. And I would expect that this is going to be with us impacting the markets for a while. นะครับแรกทีเดียวนะครับผมถามคุณโรเน่นะครับบอกว่าแกมองยังไงนะครับเศรษฐกิจจีนซึ่งแน่นอนว่าถูกแวดล้อมไปด้วยความท้าทายมากมายนะครับแล้วเป้า 5.5% แกคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมแกบอกแบบนี้ครับข้อแรกเลยคงไม่มีใครบอกว่า 5.5% นั้นจะทำได้นะครับก็มีการประมาณกันบ้างก็ว่า4นะครับแต่ว่าทางด้านของอาเบอร์ดีนเอเชียแปซิฟิกเชื่อประมาณ 3-3.5 เนี่ยน่าจะพอเป็นไปได้ความท้าทายก็มาจากหลากหลายส่วนด้วยกันนะครับมันจะเป็นเรื่องมาตรการซีโร่โควิดที่เข้มงวดมากเรื่องของหนี้อสังหาริมทรัพย์กันด้วยผมก็ถามต่อไปในเรื่องของมาตรการนะครับในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ท่านก็บอกนะครับว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เมืองใหญ่เนี่ยจะคลายล็อกไปแล้วแต่กระนั้นก็ตามแต่คงจะยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับอาจจะต้องมามอนิเตอร์อีกส่วนเพิ่มเติมก็คือการประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งจะมีขึ้นนะครับในปลายปีนี้กันด้วยนะครับแล้วก็จะต้องมอนิเตอร์ต่อไปว่าในไตรมาสแรกของปีหน้านั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง Well, one thing that we can't avoid discussing about it is the problem with the real estate sector, which of course represent a very big chunk in China economy. Can you give us an overview of how far have it been resolved, or how far has it been developing so far? I think we're far away from having it resolved. That's quite clear. We have seen the central government stepping up recently in its efforts to support the
property sector. You have seen that the central bank has cut the 1-year loan prime rates to shore up liquidity. It has also called on the banks, especially the state-owned bank lenders, to boost more loans. There were also quite a few special loans offered to property developers to help ensure the delivery of some of the uncompleted projects that are still under construction. We do believe that sends certainly a strong signal from the central government that it will help to sort of like stimulate and recover the industry. But I think there is still a fair bit of contagion risk, and it's fairly fluid still. So we certainly have a very close eye on these developments at the moment. What can I ask one additional questions? Are they trying to help? Because many people say that they try not to help because otherwise other industry, when they face some financial crisis and they are too big to fall, they might demand the government help again. So in terms of determination and practical reason, does the government try to help? I think one of the core goals of the government is do not cause social unrest, right? And you have seen most recently some of the runs on buyers of properties who lost quite a bit of money because some of their constructions or properties they bought were not finished. And I think so a lot of the focus on the government is probably to make sure you calm down some of these noises in the market, make sure the consumers in the end are not too much affected. So I think your comment on too big to fail is fair in a sense that the government will try to support and stabilize, but it will certainly also make sure that some of the bad apples that you have in the industry will go away. Ultimately, this is a structural problem in China when you know that 25 to 30% of China's GDP is related to the property sector as a whole. It's, to your point, too big to fail to not interfere, right? That's 25 to 30% of GDP. Okay. Yeah. นะครับผมถามท่านบอกว่าพูดถึงเรื่องของปัญหาหนี้ของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างท่านก็บอกมาแบบนี้บอกว่ายังไกลเกินกว่าที่จะบอกว่าแก้ไขปัญหาได้นะครับถึงแม้ว่าทางการเองนะครับจะมีความพยายามในการที่อัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปในระบบค่อนข้างเยอะเช่นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยดังที่เราเคยได้ยินไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับรวมถึงเรื่องการที่กระตุ้นนะครับให้บรรดาธนาคารซึ่งเป็นของรัฐนี้เนี่ยอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปในระบบให้เร็วที่สุดส่วนหนึ่งเลยนะครับเพื่อที่ต้องการให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยอสังหาเนี่ยมีสภาพคล่องเพียงพอในการที่จัดการกับโครงการซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเพราะสิ่งที่ทางการจีนวิตกครับก็คือภาคประชาชนซึ่งซื้อบ้านหรือว่าซื้อโครงการไปแล้วเนี่ยสร้างยังไม่เสร็จแล้วก็ไม่ยอมที่จะจ่ายค่างวดไปด้วยนะครับผมถามเพิ่มเติมบอกว่าเซกเตอร์นี้เนี่ยมันใหญ่มากซึ่งท่านได้บอกว่าประมาณ 25-30% ของ GDP จีนนะครับบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าทางการจีนเนี่ยเขาเห็นว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะล้มเลยจำเป็นต้องเข้ามาดูเขาบอกว่าใช่คำนั้นคงจะใช่เพราะเซกเตอร์นี้เนี่ยมันใหญ่มากและส่วนที่สำคัญมากเขาไม่อยากให้เห็นความวุ่นวายในสังคมกันด้วยนะครับจึงจำเป็นต้อง step in เข้ามา Well, Mr. Bullman, one thing specifically about Evergrande. So far, it has been, people might look at that as a time bomb, which is beneath the carpet. We don't know whether they'll explode. Is that a fair analogy, or they are not that serious? How would you assess the situation of Evergrande? Has they been improved? How far have they been doing so far? So I think it's probably fair to say the overall property sector, right, is undergoing a significant crisis of confidence, right? And there is significant liquidity stress in the system. And the mortgage boycotts that I mentioned earlier, they do threaten social stability, right? So it's a function of, can the local governments to support the real estate sectors in the various provinces? So the near-term outlook for all of them will stay weak. Sales have fallen sharply across the sector, and particularly state-owned enterprises who have access to funding
they're probably in a stronger position than firms that do not have access to funding, right? นะครับตรงนี้ผมถามกันนะครับบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยทางด้านของEvergrande นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นจุดชนวนหลักๆเลยนะครับในการที่สถานการณ์นี้เกิดขึ้นแกบอกว่าแน่นอนละครับว่ามันส่งผลกระทบและบริษัทนะครับซึ่งให้ทางด้านของ Evergrande กู้ย่อมจะได้รับผลกระทบมากกว่าบริษัทที่ไม่ให้กู้อันนี้ชัดเจนที่สุดเลย Well Mr. Bullman can I ask one thing that the banks that which are creditor which are of course the creditor for the project of Evergrande or some others might be affected as well. How would you evaluate the impact, which of course starting from real estate, but it has an impact to other industry, especially banking industry as well. How would you estimate the damage that has been done in the past couple of months? I think it's worthwhile to look a little bit back on what has happened in the banking sectors a few years back. The Chinese government has been very forthcoming, and I actually recall having been on a panel in 2017 with the former PBOC governor where we discussed how the financial market reform and the banking reform and the real estate sector reform are priorities for them. What you have seen is a capital and financial market opening. The second step was making sure that the banking sector is reformed, and you have seen in 17, 18, 19 the cleanup of the shadow banking, where a lot of the loans that were private loans of individuals to particularly real estate markets have been clamped down. So there was a very strong regulation for banks to strengthen their balance sheets and doing away with some of those shadow banking loans, which partially actually triggered now the crisis in the property market. So the message that I want, sorry. How come? Because I mean, once they are very strict on shadow banking, but it leads to the crisis. Can you elaborate a little bit more to enable us to understand it? So a lot of the financing for the shadow banking was flowing into the property markets and financing probably loans that shouldn't have been made, right? So once the new regulation came in, a lot of banks were no longer allowed to do shadow banking, which dried up a very important source for funding for the property market. So as a result, through this restructuring, banks' balance sheets look actually fairly solid. So banks are actually in pretty good shape, but it has a knock-on effect on the shadow banking / the property market. So we have seen the reform of finance banking tick. I think that's mostly in a good shape. But now the property market, that will take time. So to your point, does it have a knock-on effect? Partially, yes. But when we look at the balance sheets, we think actually the banks are in a pretty okay shape. นะครับผมถามท่านนะครับบอกว่าแล้วกรณีที่เกิดขึ้นนะครับกับ Evergrande แบบนี้คงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวบริษัทหรือว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าคนที่ให้ภาคอสังหาริมทรัพย์กู้มันก็ไม่หนีไม่พ้นภาคการเงินนะครับบอกว่าเป็นยังไงกันบ้างแกบอกแบบนี้ขอมองย้อนกลับไป5ปีที่แล้วครับคือปี 2017 นี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทางด้าน PBOC ครับมีความพยายามในการที่จะปฏิรูปนะครับรูปแบบระบบการเงินนะครับแต่เดิมแล้วเนี่ยบริษัทอสังหาริมทรัพย์นี้เนี่ยเขาก็จะมีการกู้เงินจากหลายแหล่งแน่นอนแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่แกพูดขึ้นมาก็คือธนาคารเงาครับก็เป็นการให้กู้แต่อาจจะมีมาตรฐานที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ PBOC หรือว่าธนาคารพาณิชย์ของจีนเนี่ยเขาได้มีการระบุเอาไว้ก็เลยพยายามในการที่จะจัดระเบียบนะครับถ้าเกิดมองในตอนนั้นก็เหมือนกับการเดินหน้าในการปฏิรูปเนี่ยดูได้ดีครับแต่ต้องยอมรับว่าจากจำนวนเงินที่มีความต้องการนะครับสภาพคล่องที่ภาคอสังหาต้องการเมื่อไม่ได้เงินจากภาคของธนาคารที่เป็น shadow bank แล้วเนี่ยที่สุดแล้วก็เลยจำเป็นครับที่ทำให้บรรดาธนาคารอื่นๆเนี่ยจำเป็นต้องเข้าไปในการอัดฉีดสภาพคล่องที่สุดแล้วปัญหาหนึ่งแก้ไขไปได้แต่ต้องยอมรับนะครับว่ามันอาจจะส่งปัญหานะครับอื่นๆที่เป็นลูกโซ่ตามมาอยู่ในปัจจุบันกันด้วยนะครับ Well, Mr. Bullman, next question. Do you think there will be more default bonds on Chinese real estate? So it's I think, as I highlighted earlier, that it's a very fluid situation. It's a function of what you alluded earlier, which
policies support which area of the real estate market. We do think that those companies who get access to some of these supporting measures functions will have a chance to survive, but that it's needless to say there might be more defaults coming, no question about it. So we are definitely still very, very cautious around investing into that part of the market. Oh, I see. That's a very clear answer, because the next answer that I prepared to ask you is whether or not China real estate is still worth investing or not. But your answer is pretty clear upon that นะครับผมถามว่าเรื่องการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปไหมท่านก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับมันคงจะเป็นอยู่แล้วนะครับดังนั้นคำถามที่ผมเตรียมไว้ถามท่านต่อไปก็คือว่าแล้วขณะนี้การลงทุนในภาคอสังหายังพอมีโอกาสไหมท่านก็บอกว่านี่ก็ชัดเจนก็คงไม่ใช่นะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับก็เพราะว่าสถานการณ์การใช้คำว่า fluidคือมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแต่ว่ามันยังดูห่างไกลนะครับจากการแก้ไขปัญหาอีกมากมายทีเดียวนะครับ Well, when you talk about the real estate sector, which represent a quarter of Chinese GDP or even almost 1/3 of that, that's mean 30%, due to the fact that the problem has not yet been resolved and is far from being resolved, how will it impact Chinese GDP this year or even beyond this year? As I shared with you, we are a bit more cautious on the GDP growth. We are down revised it, as I said, to 3 to 3.5%. It's two key reasons, right? COVID zero policies in the real estate market. Those are the two things that need to move over. I hope that, and certainly it's our assumption that the COVID policy will be eased as we go later into this year or in Q1. And I think that will be a very big driver for some parts of the stock market in particular, right? So I think it's one of the reasons why we believe when you invest into China, you must invest active because you want to be very selective in which sectors that you invest. And there are sectors that have very constructive outlooks with very good valuations, but it's not a market where you go straight passive all in. Once we said selective, we will have time to discuss about selective and how to select further on. ในส่วนนี้ผมถามนะครับบอกว่าถ้าเกิดบอกว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยประมาณ1 ใน 4หรือแม้กระทั่งเกือบ1 ใน 3ของอุตสาหกรรมจีนเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อ GDP ขนาดไหนแกบอกชัดเจนการปรับประมาณการเนี่ยนะครับที่บอกว่าคงไม่มีใครเชื่อในเวลานี้ว่าจีนจะสามารถเข้าเป้า 5.5% ได้อาบดีนเองของเอเชียแปซิฟิกเชื่อว่าน่าจะประมาณ 3-3.5% มันเป็นการบอกแล้วนะครับว่าในปีนี้เนี่ยมันส่งกระทบอย่างชัดเจนขนาดไหนแต่สิ่งที่แกอยากจะบอกครับมาตรการซีโร่โควิดเนี่ยแกมั่นใจว่าคงจะเป็นไดรเวอร์คือเป็นตัวขับดันหลักของเศรษฐกิจจีนกันด้วยนะครับและบอกแบบนี้ครับบอกว่าเชื่อว่ายังไงก็ตามมันต้องถูกผ่อนผันไปทีละน้อยอาจจะสิ้นสุดหรือว่าถูกแบ่งเบาไปเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าดังนั้นการลงทุนในจีนแกบอกว่าอย่าไปมองภาพเป็นก้อนนะครับอยากให้มองแบบ selective คือคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะครับส่วนที่ว่าเลือกอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันด้วย Well, let's come back to real estate a little bit. People try to compare the real estate sector as a time bomb, which can drag down the entire Chinese economy. Are they too pessimistic? What is your view upon that? We don't believe there are a fair bit of opportunities in China long term, right? And I think to your point, it's a lot of fear in the market right now. However, there are quite a lot of opportunities longer term that the Chinese government is also supporting. And I can just share with you the whole drive of domestic consumption, where more and more of the production value chain is brought onshore as well. So there is a lot of opportunities in other areas than real estate. As I highlighted earlier, yes, real estate is 25-30% of GDP, but I don't think it's a function of the whole China market being down for forever, right? Valuations are fairly non-demanding right now. So it's a function, again, find the opportunities, pick good quality companies when you invest that have good balance sheets that are maybe not related to the property sector for the outlook.
นะครับ good question I like that แกบอกนะครับผมถามแกแบบนี้หลายคนกลัวว่าเรื่องของหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่ถล่มเศรษฐกิจจีนแกบอกว่าอย่าไปมองมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัดส่วนนะครับ 25% ถึง 30% ของ GDP จีนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูนะครับ long term นะครับเดี๋ยวผมจะถามว่าไอ้ long term เนี่ยมัน long ขนาดไหนเนี่ยนะฮะแกบอกลองไปดูตัวมอเตอร์ที่ขับดันเศรษฐกิจจีนอื่นๆนะครับเช่นกรณีการบริโภคภายในประเทศบอกว่ามันเติบโตขึ้นครับนอกเหนือไปจากนี้เรื่องของภาคการผลิตเองก็เติบโตเพราะฉะนั้นในการที่จะมองอุตสาหกรรมจีนทั้งหมดถึงแม้ว่า real estate จะใหญ่ก็ตามแต่นะครับแต่อย่าไปมองว่ามันเป็นแค่ปัจจัยเดียวนะครับที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนทั้งหมดเพราะว่ายังมีอนาคตที่ค่อนข้างที่จะสดใสรออยู่เบื้องหน้ากันด้วยนะครับ Well once you mentioned about long term in your last answer what will be the prospect of long term in your definition Look, I think it's China is the second largest equity market in the world, right? And it's probably very interesting to understand that 88% of all of China's companies fall currently in what we call small and mid-cap market. So it's smaller mid-cap markets, right? So what you will find is there is a lot of under-researched opportunities in the China market because a lot of the foreign investors, they invest initially into the large cap well-known names, right? You have seen a lot of regulatory pressure on some of particularly the tech stocks in the market. And so everybody talks about the big challenges, right? But underneath that bed, as I mentioned, 88% of all companies are small mid-cap who are only limited effect by some of these regulations. So we do believe the underpinning sort of like broad bed of the China economy will continue to grow. You will continue to see a growth of more people going to the affluent stage. These people will have to consume more. They have aspirations. They will spend money for their aspirations. So pick your areas that you like. And when you say long term, we pick companies that have good balance sheets, a good business model, and they will, even in these environments, grow and have solid returns. And that's what about a long-term investing is. And you will find companies who will also grow in this environment. This is really insightful. We have never been aware of that unresearched opportunity before นะฮะผมถามบอกว่าที่บอกว่า long term มันยาวขนาดไหนถึงจะเห็นความสดใสเศรษฐกิจจีนก็บอกแบบนี้ว่าจีนเองถือว่าเป็นตลาดทุนที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่2ของโลกอันนี้พวกเราตระหนักกันดีนะครับแล้วแกก็บอกว่า 88% ของพวกเขาก็คือ small and mid cap มีความหมายว่าพวกนี้ผมใช้คำว่ายังไม่มีใครเห็นโอกาสทั้งที่เขามีศักยภาพสูงแกบอกที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ต้องยอมรับว่ายังมี small mid cap companies หรือว่าบริษัทที่มีขนาดทุนเนี่ยขนาดกลางและขนาดเล็กมหาศาล 88% ที่พร้อมที่จะเติบโตไปในอนาคตกันด้วยก็เลยมองว่าแกมองโอกาสของจีนในอนาคตว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะมีศักยภาพในการเติบโตไปอีกเยอะกันด้วย Well let's move from real estate to monetary policy so far it has been noticing that unlike Western markets, the US or European unions, where they raise the interest rate constantly and aggressively, China is not the case. They have the policy divergence. How do you see the monetary policy of China from now on and beyond this year, probably? How do you see that? So I think this is, quite frankly, the case why we believe investors should, even in today's market, invest in China, because you have a diverging monetary policy, right? The inflation is around 2.5%, which is significantly lower than what you see in the Western and US and in Europe and the likes, right? And just today, obviously, the Chinese government has announced a further 1 trillion RMB stimulus package for the Chinese domestic markets to support some of the infrastructure investments, etc. So I think the policies will stay accommodative until we have a stabilization of the markets, and hence we believe interest rates will not turn around the other way in any time soon.
ครับอันนี้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับเรื่องนโยบายการเงินนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขามีความแตกต่างไปจากโลกตะวันตกค่อนข้างเยอะก็คือยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายและผ่อนคลายไปเรื่อยๆเห็นทิศทางยังไงแกบอกแบบนี้ชัดเจนมากก็คงจะต้องเป็นแบบนี้นะครับตราบเท่าที่เรายังไม่เห็นสัญญาณว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของเขานั้นจะลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันด้วยนะครับ Well, now can I ask one thing since you mentioned earlier on that in the end of this year there will be a big national conference in the Communist Party or in the government where the Prime Minister could be replaced or we might have the new Prime Minister there in China. How would you see that in your point of view? Because this will of course send the effect through China economy for sure. Yeah, I think it's quite clear that there were a lot of effort spent to sort of like have as little disruption as possible up to that national party, and I think we would expect that some bolder steps, in particular around the COVID zero policy, will be taken after that event has taken place. And so as a bottom line, I hope this gives a little bit more guidance. Then from there on, also on where the journey will go. So I would personally, I think having that event passed will be a good signal and sign for many investors. So you are quite optimistic about the national party conference in the end of the year, or can I say that? Well, I guess I cannot comment on the political direction and the decisions that are made there, right? That we will have to see. But I certainly think I would hope that out of this conference you will get clearer guidance on the next steps. นะครับในปลายปีนี้นะครับก็คงจะมีการประชุมนะครับทางด้านของพรรคคอมมิวนิสต์จีนกันด้วยนะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่ามีแนวโน้มที่อาจจะมีนายกรัฐมนตรีใหม่นะครับแทนที่หลี่เค่อเฉียงแกก็ได้บอกว่าแกคงจะไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันจะเป็นแง่ไหนกันแน่แต่ว่าแน่นอนที่สุดว่าความชัดเจนซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องการนั้นจะปรากฏชัดหลังจากการประชุมในครั้งนั้นกันด้วย Well, it has been almost 2 years already since China launched the regulatory risk. That means they try to reorganize many industries and try to distribute incomes to the entire country more evenly or to generate what we call the common prosperity. And we have no idea of has it end already or they are being executed, especially in technology sector. How would you see that? Regulatory risk? So I think, first of all, I think we need to understand why some of these regulatory changes were introduced, right? It was really to stimulate more competition, to some extent break up some of the monopolistic structures that you have seen. And I shared with you a little bit earlier that I think particularly small and mid-cap companies will benefit of this. And this is exactly one reason, because you break up some of the very large cap monopolistic structures because the regulator wants more price competition, wants a brighter distribution of the economy, which will benefit in particularly some of the smaller mid-cap companies who are also in the sector but were just too small, right? And so from our perspective, I think that the regulatory pressure starts to ease and we see first signs of it, where some more relaxations are coming on. But I would not say it's completely over yet. Yeah, wonderful. ผมถามนะครับว่าเรื่องของการเดินหน้าในการจัดระเบียบอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะเทคเนี่ยซึ่งดำเนินมาประมาณปีกว่าแล้วเนี่ยมันจะจบแล้วหรือยังแกบอกแบบนี้ครับข้อแรกเลยคือมันถูกลดแรงกดดันไปเยอะพอสมควรและแกบอกว่าแกขอเชื่อมโยงครับคำตอบนี้กับคำตอบที่ว่าในเรื่องของบรรดา mid and small cap นะครับซึ่งบอกว่ามีจำนวนมากมายแกบอกแบบนี้การจัดระเบียบถ้ามองในแง่หนึ่งนะครับจะเป็นการลดครับการที่บริษัทใหญ่นั้นเนี่ยจะเป็นผู้เล่นเพียงไม่กี่รายมันจะเป็นการเพิ่มอัตราของการแข่งขันในตลาดจีนให้มากขึ้นก็มีโอกาสครับทำให้ผู้ประกอบการซึ่งอาจจะเป็นขนาดเล็กและขนาดกลางนั้นมีโอกาสในการที่จะได้แข่งขันมากขึ้นซึ่งต้องยอมว่ากลุ่มนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่มากของอนาคตของจีนกันด้วยนะครับ
Well, we have heard about this, about the local banks. That's mean they have some bankrupt in some of the local bank in some of the provinces. Do you think that that crisis or that situation would lead up into a more serious situation? We do believe that the banking regulators have made quite a few assurances publicly that they will also support the rural finance sector. So some of the provinces that you highlighted, and indicating thereby that some of those village county banks, etc., are operating under stable conditions, and that there is sufficient liquidity in these markets. So we do believe that they're very focused on making sure that there is no systemic risk coming out of the provinces. That's not being saying that there will be not some noise and tension, in the occasional not well structured banks or real estate companies, but we do believe that is probably largely under control. นะครับผมถามในเรื่องของธนาคารท้องถิ่นนะครับซึ่งก็แน่นอนมีอยู่หลายแห่งที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาไปบ้างแกก็บอกจีนก็เป็นประเทศใหญ่นะครับดังนั้นการเดินหน้านะครับในการที่จะจัดระบบระเบียบให้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็เดินหน้ากันอยู่ต่อไปกันอยู่แล้วนะครับ Well, from macroeconomics, let's come to your area, which is investment. Many people ask, is it time for us in order to consider investing in China right now, offshore, onshore? How would you think? Overview. So we do believe, whilst the outlook is challenging, as you and I just discussed, right? We believe, though, that the valuations by now of some of the companies are very undemanding. So if you look at our China price earnings valuation right now, we are talking around 11.5-ish versus some of the developed markets and MSCI World running at 15.2 valuations, right? So I think valuations are undemanding, and as I stressed, we believe that the resilience for some of the high quality stocks, they have still very solid long-term growth potential. So would I run all into the China market? No. Do I think it's a very solid entry point at this stage with some good companies to pick from? Absolutely yes. นะครับถามกันสั้นๆเลยนะครับว่านี่เป็นโอกาสนะครับในการที่จะเดินหน้าลงทุนแล้วหรือยังนะครับท่านก็ยกตัวอย่างมาหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันนะครับบอกว่าแน่นอนมันมีความท้าทายครับแต่ถ้าหากว่าดูนะครับพารามิเตอร์หรือว่าอินดิเคเตอร์หลายส่วนด้วยกันต้องบอกนะครับว่าณเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจทีเดียวนะครับ Well, do you have any comments regarding the fixed income in China? So I think as we highlighted in the corporate space, right, the one supporting factor is that the monetary policy is still supportive, which eases some of the pressure. However, it's fair to say you need to be very, very selective on the credit risk you take. So from our perspective, we are rather investing in longer duration government type of bonds where you can potentially benefit from still lower monetary policy rate, which will help your bond earnings. But it's a function then obviously of RMB currency risk that you take in that market too. So fixed income market, we are a little bit more cautious. We are definitely more constructive on the equity market. ยับผมถามนะครับในเรื่องของ fixed income นะครับแกบอกว่าถ้าหากว่าเราไปดูนโยบายทางการเงินของจีนในเวลานี้ซึ่งถือได้ว่านะครับให้การสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจจีนดูมากนะครับในการลงทุนครับก็แน่นอนนะครับว่าส่วนหนึ่งเลยอยากให้ selective นะครับก็คือดูดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับบอนด์นะครับซึ่งมีอายุค่อนข้างจะยาวนิดหน่อยนะครับในส่วนนี้นะครับ What about offshore China portfolio position? How do you see that? So same story. I think we are long on China equities. In the fixed income space,
more longer on duration in government bonds potentially, very cautious on China credit still, and on currency risk. I guess it's a question of how much exposure do you want to have in RMB versus other currencies. นะฮะก็ถามแกก็บอกว่าแกตอบเหมือนกันนะครับในหน้าของ offshore portfolio ของจีนเองนะครับแกก็บอกว่าให้ดูในตัวที่เป็นระยะยาวมากขึ้นด้วย and how about onshore China bond positioning Yeah, so in terms of China on boards, a very similar situation. I think credit risk, we're very careful, very selective. If anything on the onshore, we mostly hold sort of like very strong local SOEs that have good access to liquidity and funding, and hence you need to be very selective on it, but it's not our preferred call at the moment. Yeah. Once you mentioned about very selective, do you have any kind of recommendation for investors? What should they focus upon? What should they avoid at the moment? What would be your recommendation upon this? So I think as highlighted in the fixed income market, we avoid credit exposure. So we're mostly looking at government bonds as an investment vehicle at this stage. I assume you're referring to the fixed income market. We can talk much more about the equity market because there is a lot to talk about. Yeah, equity market. Yeah. So in terms of investing in equity, what would be your overview upon that? Because I mean, China market is second largest in the world. It is quite complicating. It composes of several sectors and different kinds of companies. What would be your direction and overview upon that? So the way we approach the China market is really looking at key long-term investment themes that we feel investors should pay attention to, that are on one side benefiting from policy making, so where policy is longer term on it, and to your point, obviously avoid some of the riskier parts in the market at this stage. So if I may say, those four themes that we are zooming in mostly is first aspiration. So that's the rising affluence of people that want to spend more money on premium consumptions, that want cosmetic, luxury cars, so anything that is related to that consumption. The second pillar is green. So policymakers are committing to a greener and lower carbon environment. And as you probably know, China dominates the green tech ecosystem in the world, has 90% of global solar production capacity and 75% of global battery production capacity. So there is a lot in that space. The third pillar is health. Health, because as people become wealthier, the demand for healthcare products and services is rising. So as an example, the median age in China today is 38 years old, but is expected to rise to 46 by 2050. So that demographic will see a significant change around healthcare services and clinical research and everything else. And the fourth trend that we're focusing on is technology. There, as an example, China is currently importing over $300 billion worth of semiconductors each year. And as you have heard, and it's a big topic everywhere in the world, to become technology self-reliant is a key focus also in China, and also represents a huge opportunity for investors who invest in companies who start producing these type of services onshore. Extremely insightful ผมถามนะครับว่าพอไปดูถึงเรื่องของตัว equity กันบ้างนะครับบอกว่าเขาเน้นตลอดเลยบอกว่าต้องเลือก very selective แล้วเขามีข้อแนะนำอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับทิศทางใดแกบอกว่าเราลองไปดูนะครับว่าเทรนด์อะไรกันบ้างที่จะเป็นเทรนด์ที่จะอยู่อายุยาวๆกันด้วยแน่นอนคำว่าอายุยาวๆในจีนมีความหมายว่าอะไรครับเป็นไปสอดคล้องกันกับนโยบายของประเทศเขานะครับก็มีอยู่หลายส่วนด้วยกันแต่แกขอโฟกัสมาดังต่อไปนี้เลย
1นะครับก็คือสิ่งใดก็ตามที่เป็นธุรกิจนะครับที่ตอบสนองความต้องการของคนที่มีฐานะที่มากขึ้นซึ่งยิ่งวันก็จะยิ่งมีฐานะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถราคาแพงสินค้าราคาแพงแบบนี้เป็นต้น2ครับในเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์ที่เป็นมิตรมีความรักโลกพวกบรรดาของกรีนนะครับแล้วบอกถ้าหากว่าเราดูในเวลานี้ครับเทคโนโลยีทางด้านสีเขียวของจีนเนี่ยเขาเติบโตไปเยอะมาก 90% เลยนะครับของบรรดาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซล่าอยู่ในจีน 75% ของการทำแบตเตอรี่อยู่ในจีนนะครับถัดมาเลยครับเทรนด์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพครับเพราะว่าคนจีนณเวลานี้อายุเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่38ปีภายในปี2050ครับอีก28ปีข้างหน้าอายุเฉลี่ย46ปีเมื่อมีฐานะมากขึ้นมีอายุยืนยาวมากขึ้นก็มีความหมายว่าอุตสาหกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะมีค่ามากขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าลักษณะเชิงประชากรศาสตร์มันชี้ไปทางนั้นนะครับถัดมาคือเรื่องของเทคโนโลยีกันด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศตอนนี้หันมาพึ่งพาตนเองมากขึ้นทุกทีดังที่เราเห็นจากกรณีการที่จีนเองจะต้องมีการนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์พวกเขาก็ต้องการที่จะนะครับพึ่งพาตนเองในอุตสาหกรรมและคงไม่ใช่อุตสาหกรรมนี้ทุกอุตสาหกรรมกันด้วย Well Mr. Burman once you talk about semiconductor we might have to talk about the tension in the Taiwanese Strait. How would you see that impact the economic mood as well as investing mood? I mean, from now on until the end of the year or even a little bit beyond to 2023. So it's clear to say that it's obviously uncomfortable to read some of the news in the papers and right that spooks a fair bit of investors at the moment. It's not our base case scenario that these conflicts will intensify at this stage, which means you really need to look beyond this conflict and think about what might be potential measures or how you could sort of like navigate this conflict. And I shared with you earlier that one of the key challenges, and that's where Taiwan, as you highlighted, is involved, is a semiconductor space, right? And so for us, it's much more, what does that mean for investors? If China is becoming more self-reliant, right? Today, they're still also heavily dependent on Taiwan imports. Over time, you will see that shifting to onshore. And as a result of it, you want to invest in the space in China who takes advantage of this, right? So it's for me more a function of understanding what are the implications of the geopolitical changes that will potentially allow you to invest accordingly in China domestic. นะครับผมถามบอกว่าไหนๆก็คุยกันถึงเรื่องเซมิคอนดักเตอร์แล้วจะไม่พูดเรื่องความตึงเครียดที่ช่องแคบไต้หวันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งแกตอบแบบนี้แกบอกว่าถ้าให้เลือกเลยนะครับแกไม่เชื่อนะครับว่าสถานการณ์ที่ช่องแคบไต้หวันเนี่ยจะมีความตึงเครียดเกินไปกว่าระดับนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามองกันยาวๆครับคงจะต้องดูกันเป็นหนังเกมยาวแต่ก็ไม่น่าที่จะเป็นแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อมองนะครับในมุมของการลงทุนกันแล้วแกบอกว่าเห็นชัดเจนเลยครับว่าหนึ่งสิ่งที่เราพูดคุยกันมาโดยตลอดเลยก็คือเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจีนเองก็ต้องการพึ่งพิงนะครับจากทางด้านของไต้หวันกันด้วยการนำเข้าดังนั้นก็ตกลงไปเหมือนกับสิ่งที่แกบอกก่อนหน้านี้ครับทั่วโลกในเวลานี้จากสถานการณ์ของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนจะต้องพึ่งพาและยืนอยู่บนขาตัวเองให้ได้ดังนั้นจีนเองก็เช่นเดียวกันครับก็คงจะต้องเลือกหาแนวทางในการที่จะพึ่งพาตัวเองในเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้เช่นเดียวกันมองจากมุมของนักลงทุนกันแล้วอินเวสเตอร์กันแล้วก็คงจะเช่นเดียวกันคงต้องไปเรดาร์ล่ะครับว่าสิ่งใดบ้างที่จีนจะมีการลงทุนเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการที่จะพวกเขาจะพึ่งพาตนเองกันได้มากกว่านี้กันด้วยนะครับ Well, let's now coming back to the investment. How would you see about investing in different asset classes in China? Is there any kind of recommendations that you would give to us? I think it goes back to our four key themes, right? I do believe that some of the regulatory pressure intensifies competition, right? And what is very, very clear is that the overall China equity market is under-researched. And as such, we are looking for companies who benefit from these policy changes,
potentially have a more attractive business model, good balance sheet. So we fish really in these 4 areas I shared with you earlier: aspiration, greener energy, health, and technology. And in that space, we believe on businesses that have good quality balance sheets that are solid on ESG, so sustainable practices. We are looking for companies where the industry characteristics are constructive. We look at good management teams that have a good record in executing on strategy, and then of course look at very solid balance sheets. นะฮะผมถามนะครับบอกว่าถ้าสมมุติเราจะต้องมีการไปดูที่multi asset ก็คือหลากหลาย asset class ให้ดูอะไรกันบ้างแกบอกไม่ต้องคิดมากนะครับกลับไปย้อนไปดูสิ่งที่แกบอกนะครับว่าทิศทางหลักๆเลยนะครับ4กลุ่มของอุตสาหกรรมที่น่าจะเติบโตได้แก่อะไรกันบ้างนะครับอย่างที่แกบอกนะครับในเรื่องของตัวสุขภาพก็ดีในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่องเทคโนโลยีก็ดีและเรื่องของการที่คนจีนนั้นจะเติบโตมากขึ้นมีฐานะมากขึ้นและอาจจะมีการคอนซูมสินค้าพวกสินค้าหรูหรามากขึ้นกันด้วยก็บอกว่าดูดีๆนะครับสิ่งใดก็ตามครับซึ่งมันสอดคล้องกันกับนโยบายของจีนสิ่งนั้นคือสิ่งที่จะได้รับการสนับสนุนกันมาโดยต่อเนื่องกันด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้แกย้ำเลยครับว่า ESG ครับบ้านเราพูดกันเยอะนะฮะบ้านเขาก็เช่นเดียวกันครับอุตสาหกรรมที่ดูแล้วเนี่ยมี balance sheet นะครับที่ดูแล้วมีความแน่นหนามีคุณภาพอุตสาหกรรมนั้นคืออุตสาหกรรมที่น่าสนใจอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ Well before I ask your recommendations on the asset allocation now it seems that we are in the edge of summer times in China and China is now facing the severe drought I mean in many parts of the country including the Yangtze River how would that affect the production sectors as well as domestic consumption of Chinese people So it's obviously a significant challenge, and I stress therefore how strong and urgent also China's policy towards sustainability and ESG is important, right? Because it drives to some extent energy resources, it affects energy production. And that is obviously a super relevant. So we, as we highlighted, are incredibly positive on the greener tech ecosystems, and we believe that this will just these droughts, etc., will just accelerate that pressure. We believe, and this is for Aberdeen across Asia Pacific, actually, climate change is such an important topic, right? Particularly for Asia. So you must focus on companies who support the transition to greener energy. And when we invest at Aberdeen into companies, in every conversation with the managements, we are also assessing what is the transition plan of any of these companies. And as I shared with you before, when we say we are active investors, we are not only picking the right sectors with good business models, we also absolutely want to make sure these companies have a plan for a climate transition. And I think it's honestly one of the single biggest topic that I think we will face in Asia in the future. Wonderful ผมถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งของจีนนะครับซึ่งณเวลานี้ก็ส่งผลกระทบพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตหรือการดำรงชีวิตของชาวจีนก็ดีแกก็บอกว่าอันนั้นถูกต้องครับเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างท้าทายแต่มันเป็นการตอกย้ำสิ่งที่แกพูดก่อนหน้านี้ครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับว่าเป็นสิ่งที่ทางการจีนจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและมันก็สอดคล้องกันกับจุดเน้นที่แกพูดถึงเรื่องของ ESG นะครับรวมถึงเรื่องการลงทุนนะครับในสิ่งใดก็ตามที่น่าจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับณเวลานี้คนในจีนเนี่ยไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องของผลิตภาพแต่คุยถึงเรื่องจะทำอย่างไรนะครับให้มีเทรนด์ของความยั่งยืนกันมากขึ้นดังนั้นสิ่งนี้เวลาที่ในฐานะที่อับดีนเองเขาก็เป็นอินเวสเตอร์นะครับที่อยู่ในตลาดเขาก็มองแบบนี้แหละครับว่าตอนนี้บริษัทเนี่ยแต่ละบริษัทไม่ได้พูดถึงเฉพาะมิติธุรกิจแต่พูดถึงเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มนะครับมูลค่าให้กับองค์กรที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ Well last but not least I mean since I have a chance to talk to the CEO of Aberdeen Asia Pacific I would like to ask you to give some recommendations for asset allocation in China yeah
at this particular period, what would be your recommendations to investors who is now watching us? So from my perspective, if you want an allocation to China, which I think every investor should have for diversification purposes and to participate on the significant growth potential that China still has, at this stage, focus on China government bonds as one part of the allocation. Be careful or avoid China credit exposure, so high yields and the likes. We do not think that is necessary at this stage. We do believe that equities are in an early stage of a recovery phase, so we do believe this might be a good entry point for China. Be selective, so pick active stocks. As I highlighted you earlier, we do believe there is a lot of alpha opportunity in the small and mid-cap sector in particular, but I would caution the recovery of China will not be straight line. It may be choppy, but we do believe if you're a long-term investor, and I stress this, you will participate in a recovery at some point as soon as the COVID-0 policies will be changed. We believe that in particular in the consumer space, you will see signs of recovery faster. And so we believe the valuations are undemanding, so it could be not a bad point to allocate more at this stage. Wonderful recommendations ทางด้านของมิสเตอร์บุลมันท่านได้บอกแบบนี้นะครับข้อแรกเลยนะครับในเรื่องของการพิจารณาการลงทุนในตัวพันธบัตรกันด้วยนะครับและอย่างถ้าหากว่าจะไปลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะดูแล้วเนี่ยมีนะครับทางด้านของcredit exposure ที่แรงๆเนี่ยขอให้มีความระมัดระวังไปด้วยนอกเหนือไปจากนี้นะครับในเรื่องของหุ้นนะครับหรือว่าตัว equity นะครับอยากให้ไปดูนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจจีนกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นตัวย้ำเริ่มต้นของการฟื้นตัวแต่ท่านบอกว่าการฟื้นตัวของจีนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการฟื้นตัวแบบกราฟเส้นตรงนะครับมันอาจจะเจอกับความท้าทายระหว่างทางกันด้วยอีกส่วนหนึ่งเน้นย้ำกันมาโดยตลอดเลย be selective คือขอให้เลือกนะครับเรื่องของตัว active stock แล้วก็โอกาสยังมีอีกเยอะแยะเลยในบรรดา mid and small cap นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งกลจักรสำคัญก็คือเรื่องการผ่อนคลายมาตรการ zero covid กันด้วยนะครับWell, thank you very much for your time having spent with us at the Wealth in Depth program, Mr. Bullman. Thank you very much for your insightful recommendations and a lot of insightful information that all of us will be able to understand Chinese market much better. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ Thank you for having me. Thank you very much. Thank you very much for that นะครับดังที่เราได้เห็นนะครับว่าในตลาดจีนเองถือได้ว่ามีองค์คาพยพที่มีความละเอียดเยอะแยะมากมายและณเวลานี้เวลาที่ติดตามข่าวก็จะพบถึงเรื่องของความท้าทายมากมายหลากหลายด้วยกันนะครับซึ่งการคุยกับคุณบุลมันซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับของอาเบดีนที่เอเชียแปซิฟิกผู้มีความรู้ทางด้านจีนทำให้เราสามารถเอ็กซเรย์เข้าไปเข้าใจอย่างถูกต้องได้นะครับว่าในแต่ละมิตินั้นเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐที่ต้องการขับเคลื่อนนะครับเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเองก็ดีนะครับเรื่องของประชากรจีนที่จะมีอายุเฉลี่ยที่สูงขึ้นจาก39เป็น46ก็ดีนะครับแล้วก็เรื่องของเทรนด์อีกมากมายนะครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้ในระยะใกล้ถึงแม้ว่าเราจะยอมรับว่าเศรษฐกิจจีนเป็นการฟื้นตัวในระยะเริ่มต้นแต่นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นการฟื้นตัวแบบเส้นตรงอาจจะเผชิญกับความท้าทายตลอดเส้นทางบ้างก็ได้นะครับและนั่นก็เป็นภาพรวมนะครับของรายการ Wealth in Depth นะครับซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสในการที่จะบันทึกนะครับการสนทนากับคุณเรเนอร์บุลมันในวันนี้หวังว่าอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านในการเข้าใจตลาดจีนมากขึ้นด้วยสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ